とよしてますよ。じゃあ、始めましょう。Can I come on this side? Yeah. Yeah. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Gopi Jana Balaba Girivanadari Jaya Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Jaya Gopi Jana Balaba Yasodanandana Bhaja Jana Rajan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 a Yamunati Ravanachari Yamunati Ravanachari Yamunati Ravanachari Jaya Radha Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Yasodanandana Bhaja Jana Rajana Yasodanandana Bhaja Jana Rajana Yasodanandana Bhaja Jana Rajana Yasodanandana Bhaja Jana Yamunati Ravanachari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  Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada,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 Jaya Prabhupada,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  Jaya Prabhupada. Nitai Gaur Premananda, Hari Hari Bol. Minasama, Ohayo gozaimasu. Good to be with you again. Ohayou So, I did read ahead just a little bit. ちょっと前のところもね、読んでみました。 So we have a few verses with no purports. で、解説のない説がいくつかあります。 So we'll start out with verse 17 today. 今日は17節からですね。 Chapter 1, Canto 7. 7巻第1章17節。 And I think we have 3 or 4 verses to read today. あ、そう。 But we'll chant the first verse together and then we'll read. じゃあ17節のところをみんな一緒に唱えて、それからずっと後読んできますね。 So, verse 17. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Etad, Etad, veditum, veditum, icchamah. icchamah, Etad, veditum, icchamah. etad, dvijais, Sarva, sarva, venah, vayam, vayam, mune, sarva eva vayam, sarva, bhagavan-nindayā, veno, veno, bhagavan-nindayā, veno, bhagavan-nindayā, veno, dvijais, dvijais, tamasi, tamasi, patitah, patitah, dvijais, tamasi, patitah, dvijais, tamasi, patitah, etad, veditum, icchamah, etad, icchamah, sarva eva vayaṁ mune, sarva, vayaṁ, mune, bhagavan-nindayā, veno, bhagavan-nindayā, veno, dvijais, tamasi, patitah. dvijais, tamasi, patitah. はい、どうぞ。 veditum, icchamah, etad, veditum, icchamah,
sarva eva vayam mune sarva vayaṁ mune bhagavan-nindayā veno veno dvijais tamasi patitah dvijais tamasi patitah etad veditum icchamah sarva eva vayam bhagavan-nindayā veno dvijais tamasi patitah etad icchamah etad veditum icchamah sarva eva vayaṁ mune sarva eva vayaṁ mune bhagavan-nindayā veno bhagavan-nindayā veno dvijais tamasi patitah dvijais tamasi patitah etad veditum icchamah etad veditum icchamah sarva eva vayaṁ mune bhagavan-nindayā veno bhagavan-nindayā dvijais tamasi patitah. dvijais tamasi patitah. Okay, very good. Such a joy to be with so many devotees. たくさんの自分的にいて本当に嬉しいですね。 The more the merrier. たくさんいればいるほどやっぱり楽しいですね。 Etat, this. で is これ、この、これこの Veditum, veditum no. の知る、知る Ichamah, icchamah、 desire. 欲望、欲望 Sarve, サルベ all. すべて、 Eva, エヴァ certainly. 確かに、 Vayam, バヤン we. 私たちは、 Mune, ムネ a great sage. オブリッセイお偉大な聖者、お偉大な Bhagavat-nindayā, ババッミンダヤ because of blaspheming the Lord. 主を冒涜したために、シューボト Vena, ベナ Vena, the father of Prabhu Maharaj. ベネプリトゥマハラベヌ・プリトゥマハラージャの父、ベネプリトゥマハラジャの父 dvijais ディジャイ by the Brahmins. バイノブブラフマナたちによって、ラフマタ Tamasi, 魂 this is hell. 地獄に、僕に Patitah パティタ was thrown. 投げ込まれた。 Translation. A great sage. We are all eager to know the cause for this mercy of the Lord. I have heard that formerly a king named Vena blasphemed the Supreme Personality of Godhead, and that all the Brahmins consequently obliged him to go to hell. Visuddha should also have been sent to hell. How then did he merge into the Lord's existence? 翻訳。お偉大な聖者よ。主のこのご慈悲の原因について、私たち全員は知りたくてたまらないのです。以前、ヴェナという名前の王が至上主を侮辱しました。
そして結局すべてのブラフマナたちは彼を地獄へ送りました。シュシュパーラは地獄に送られるべきだったのです。なのにどうして主の存在の中に溶け込んでいったのでしょうか。Just a quick comment before we go on. ちょっと続ける前に少し注釈しますね。Just so that we're very aware of how the Bhagavatam is flowing here. ここでバガウタムのその流れをちょっとね、皆さんに考えてもらいたい。Who's speaking this verse? 誰がこの説を読んでますか？この説を言ってますか？ Who's talking and who's hearing? 誰が話して誰が聞いてる箇所ですかね。Yeah? Okay. So actually, this verse is being spoken by King Yudhisthira. で、この説はユディストラの話してる説ですね。Now we're at the Rajasuya で、 sacrifice. 私たち今ここラジャスヤ釘の場所にいるわけです。And Krishna has just killed Sri Supal. で、クリシュナがここでもってシシュパラの悪魔を殺しましたね。 And everybody saw his soul merge into the で、み body ん of なそこにい Krishna. る人たちがそのシシュパラの魂がクリシュナの体の中に融合して入っていくのを見ました。 And so King Yudhisthira is asking Narada Muni, で、ここでユディストラ王様がナラダムニに尋ねてるわけです。 the most exalted sage, で、ナラダムニという人は非常に最も高まった聖人ですね。 how is this possible? なんでこんなことが起きるのか。 Because they all know the story of King Vena. で、そこにいる人たちっていうのは、そのベノ様の話をね、よく知ってたわけです。 And he was the son of Prithu Maharaj. で、ベノ様っていうのはプリトゥ・マハラージの息子でした。 Prithu Maharaj is a Shaktivesha avatar of Krishna. プリトゥ・マハラっていうのはクリシュナのシャクティベーシャ・アバタラです。 Yet he had a son who was a demon. しかし彼の息子は悪魔だったんですね。 And he was so demoniac that he even was stopping the Brahmins. He was stopping everyone from worshiping the Lord. で、その悪魔ってものすごく悪い悪魔で、いろんな半身たちが主を礼拝する、そういうことをやめさせようとしたような悪い悪魔でした。 So the Brahmins, they had him killed. ブラマンたちがもう彼を誰かに殺させたんですね。 And that soul had to go to hell. で、その魂は地獄に落ちなきゃいけなかった。 So there's apparent, favoritism going on here by the Lord. だからここでその主によるエコひいきがあったんじゃないかと。そんなようなふうに見えるわけですね。 Now this story is being told by Sukadeva で、Goswami この to 話 Prikit は、 Maharaj because he had the same question. この話はそのスカデブ・ゴスワミがマハラージ・パリクシットに話したお話ですね。で、マハラージ・パリクシットも同じような質問があったわけです。 So this story is being told by Sukadeva Goswami to Prikit Maharaj, but in the story, Yudhisthira now is speaking to Narada. この話はスカデブ・ゴスワミがマハラージ・パリクシットにしているわけですけれども、その話の中でこのユディストラが話しているわけですね。 Okay, so now we go to verse 18. で、18節に行きます。 And Yudhisthira is continuing to speak to Narada Muni. で、ここではまたユディストラがナラダムニに話し続ける箇所です。 From the very beginning of his childhood, when he could not even speak properly, Sri Shupal, the most sinful son of Damaghoṣa, began blaspheming the Lord, and he continued to be envious of Sri Krishna until his death. Similarly, his brother, Dvantavarka, continued the same habits. 言葉も正しく話せない幼児の時から、ダマゴシャの最も罪深い息子シシュパーラは主を冒涜し始めました。そして死ぬ時までシュリークリシュナを妬み続けました。同じように兄弟のダンタバークラも同じ習慣を続けました。So he's emphasizing the point again. Certainly, Shishupal was just as demoniac as King Vena. で、だからここでね、そのユディストラは、このシシュパラっていうこの悪魔は、ベヌ王様と同じほど、それ以上にね、その悪者だった。そういうことを強調してるわけですね。He exhibited his demoniac tendency
from the time he was born, practically. もうそれこそその生まれた時からね、その悪魔的な傾向っていうのを示してた。We see such demons actually, でそういう悪魔を見ることができますよね。 like serial killers. 例えばその連続殺人者 Even as young children, で、そういう人たちっていうのはその幼少の頃から、 they enjoy killing and torturing 例 animals. えば動物を殺したりね、苦しめたりする、そういうことを楽しんでた。So they have a tendency of causing pain to other living beings almost from the beginning of their life. だからそうやってそのもう生まれてすぐにね、ほとんど他の生命体をその痛めつけて、それでもって喜びを得るというような、そういう傾向がある人たちですね。Now, Shishupal, he also had a brother, Dantavarka. シシュパラにはダンタボルカというそのブラザー、弟だかお兄さんだか知らないけどいました。And he was also killed by the Lord. で、彼もまた主によって殺されました。 And he was also demoniac and hated the Lord. で、彼もそのシシュパラのように主を憎んで、憎み続けた人ですね。And he also merged into the body of で the 彼 Lord. もまた主の体の中に融合したんですね He。was given liberation. そしてそうやって解放を得ました。 So what's going on here? で何が起きてるんでしょうか。 Okay. So now we come to verse 19, で19節に行きますね。 which has a short purport. で19節は短い解説があります。 Text 19. Although these two men, Shishupal and Dantavarka, repeatedly blasphemed the Supreme Personality of Godhead, Lord Vishnu, Krishna, the Supreme Brahman, they were quite healthy. Indeed, their tongues were not attacked by white leprosy, nor did they enter the darkest region of hellish life. We are certainly most surprised by this. この二人の男たち、シュシュパーラとダンタバックラは、何度も地上人格出身、シュ・ビシュヌ、クリシュナ、つまり最高のブラフマンを侮辱しましたが、二人は全く健康でした。本当に彼らの舌が白いハンセン病に侵されることもなく、地獄の生活を送る最も暗い場所にも入りませんでした。このことに私たちは本当に一番驚いているのです。Purport. Krishna is described by Arjuna in Bhagavad Gita 10:12 as follows: Param Brahma, Param Dhamma, Pavitram Paramam Bhavam. You are the supreme Brahman, the supreme abode and purifier. アルジュナはバガバットギーター10章12節で、クリシュナをあなたは最高のブラフマンであり、最高の住居であり、最高の純粋者でいらっしゃると述べている。Herein, this is confirmed. Vishnu Yad Brahma Param Avyayam. The Supreme Vishnu is Krishna. 最高のビシュヌはクリシュナでいらっしゃるとここで確証されています。Krishna is the cause of Vishnu, not vice versa. クリシュナはビシュヌの原因であり、その逆はない。Similarly, Brahman is not the cause of Krishna. Krishna is the cause of Brahman. 同じように、ブラフマンはクリシュナの原因ではない。クリシュナがブラフマンの原因でいらっしゃる。Therefore, Krishna is the Param Brahman, Yad Brahma Paramam Avyayam. 故にクリシュナはパラブラフマンでいらっしゃる。End of the purport. これで解説が終わりです。Jana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swami Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pachani
nirvishesha sunyavadi paschatya deshatarne. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Vanchakalpatarubhyascha, Kripasindhubheva-cha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namah. Shri Nrsimha Jai Nrsimha Jai Jai Nrsimha, Praladesha Jaya Padma, Bhuka Padma Bringam, Shri Lakshmi Narsimhaya Namaha. So, Prabhupada is glorified, and his second pranam mantra. プラブパッドは彼の2番目のプラナママントラでもって称えられています。There are the words nirvishesha sunyavadi. そこでニルヴェシェシャシュニャバニバディという言葉があります。Namaste Saraswati Deva. ナマステサラスワティデバ Gauravani Pacharane. Nirvishesha sunyavadi. ニルヴェシェシャシュニャバディ Paschatya deshatarane. So, Prabhupada, he's glorified as the servant of his spiritual master, Bhaktisiddhanta Saraswati. でプラブパッドは彼のスピリチュアルマスターのバクセシダンタサラスワティの召使いであるということにそれを称えられています。And his spiritual master was known as the Lion Guru. 彼のスピリチュアルマスターっていうのはそのライオンのグルとしてね知られた人でした。Because he very forcefully spoke against the Mayavad philosophy. で彼はそのマヤバディのその哲学のに対して非常にねその強い意見を言ったんですね。He was so intelligent. 非常に頭が良くて、His words were cutting, they were fierce. 彼のその言葉によってね、もう容赦なくそういう人たちの哲学を切り刻んでた。Uncompromising. でもそれに決してその同調することもない、まあというようなこともないね。And so Prabhupada, he became the image of his spiritual master. で、プラブパドはだからその自分のスピリチュアルマスターのそのイメージとなった人ですね。So he is also Nirvishesha Sunyavadi. だからこそ彼はニルヴェシェシャシュニャバディって言われている。He's preaching the glories of Lord Chaitanya, and he's destroying the philosophy of voidism and impersonalism. で、彼はチェイタニア・マハプブの教えを教えて、そしてそのボイディズム、その何もない無を信じる人たち、そういう人たちをこう突き刺すような言葉でね、この切り刻んでた。So we see, like in this purport today, で、今日の解説の中でも書いてありますけど、Prabhupada takes the opportunity プラバパのこの機会を捉えて、to point out the defect of the Mayavad philosophy でマヤバディ哲学のその欠陥というものをね、非常にここで指摘しています。and the truth of Vaishnavism. そしてバイシナーバ主義のその真実ですね。That Brahman is not final. でブラマンっていうのが最高の地点ではないと。That Brahman depends upon the Param Brahman. ブラマンっていうのはパラブラマンに依存しているので。The superior Brahman or the source of Brahman. で、それは何かというと、ブラマンの源であるもの。The verse itself is mostly about Sri Shupala. で説はね、そのシシュパラのことが主に書かれていますけれども、Because Yudhishthira Maharaj, he also noted the fact that even though Shishupal and Dantavarka were so envious of God, they didn't appear to suffer any kind of reaction for that. で、ここでそのユーディストラが言ってるのは、シシュパラもそのダンタバクラも非常にそういう悪い悪魔だったにもかかわらず、その悪魔であるということのその結果としてね、それに苦しんでいないようなふうに見える。So in the verse here, there's the word Param Brahman. で、パラブラマン。
この説の中にパラブラマンという言葉があります。Param Brahma. パラブラマン Param Brahma. この説の中にパラブラマン、ブラ Brahman. マンという言葉があります Param ね。 Brahma. Which he's saying they blaspheme Param Brahman, the Supreme Personality of Godhead. でそれはその彼らはね、そのパラブラマンをその冒涜したと、侮辱したと。Yeah, so this verse is pointing out that there is God. だからこの説には神というものが存在しているんだということを強調しているわけですね。So Prabhupada focuses on that. だからプラブパーはそこのところに焦点を当てているわけです。So it's understood that if you blaspheme the Lord, で神を冒涜すれば、 or you blaspheme the devotees of the あるい Lord, は神のディボーティーを冒涜したら、 you lose all of your piety. 自分のその積み上げてきたその善行というものをすべてなくならせてしまう。なくなってしまう。 So our current life is our prabhu karma. で今私たちが生きている生というのはそのプラブタカルマによって与えられたものですね。 So all the good we did before でだから以前に私たちが積んできた善行 and all the bad we did で悪い before, ことを悪にを some of that is coming to fruit in this life. でそれがそのうちのいくつかがこの今の生の中で現世の中で実を結んでいるわけですね。 Right? So we have so many pious and impious actions from our previous lifetime. 前世からそのやってきたいいこと悪いことっていうのがその積み重なってますね。 Some of those are in an unmanifest state. でそのうちのいくつかはまだ現れてない状態です。 They're waiting to come in some lifetime. ね、そのいつかの生をもらったときにそれが出てくるのを待ってるんですね。 And some are almost ready to でもう manifest. そこからあたかももう今すぐに出る準備ができているそういうカルマもあります。 But the impressions that we have in our mind now, でも今私たちのマインドの中にあるその印象というのは all our habits and 私た tendencies, ちのその習慣とか傾向とかね、そういったものです。 the way in which we view ourselves. で自分がどういうものかなっていうふうにこう見る方向性。 Right? You might have Retto-kan or Yuetsu-kan. 実はあなたは劣等感を持ってるかもしれない、優越感を持ってるかもしれない。 It's a carryover. それは昔から来たものなんですね。 And then reinforced again in そして this それ life. がこの現世においてまたなんていうの繰り返されてまたそうだっていうふうになっていくんですね。 And then the physical body. そしてこの今持ってる肉体。 So this is called our prabhu karma, だからこれはプラブタカルマと言います。 or the manifesting karma now. でそれは今現れているカルマという意味ですね。 So if you blaspheme the Lord, だから主に冒涜を働いたら、 or you blaspheme the devotee of あ the るいは Lord, 主の敬愛者に冒涜を働いたら、 certainly you get reactions in your next life. もちろんもう絶対ね、その来世においてはその反動が来るはずですね But。some of those reactions begin right away. でもその反動っていうのは来世まで持たないですぐにその反動が始まることもあります。 You might get leprosy, もしかしたら大病になるかもしれない。 you lose your beauty, で大病になってね、その美しさを失うかもしれない。 have some accident. あるいは事故に遭うかもしれない。 Just like there are many stories in the Vedas and even in the Chaitanya Lila. で、そのベーダの中にもいろんな話がありますし、チェータニャリラの中にもそういう話がいくつかあります。 Those who became envious of the Lord and then got leprosy. で、主のことをね、妬んだために大病になったとか。 And so this was understood. Like Yudhisthira and all the great kings and sages, they expected this, that if you blaspheme the Lord, they could see it. There were many examples that a lot of times people would lose their piety and get reactions right away. そうやってユディストラもそこにいた人、聖人や王様たちもみんなその神様に冒涜を働いたならば、それの結果としてそういう悪い結果が返ってくるっていうことをね、みんなそういうことを知ってた。So Yudhisthira is pointing out, well, Shishupal and Dantavarka, they appeared healthy and they were strong. They didn't lose their opulence. Apparently nothing happened to them.
で、シシュパラも、そのダンタバクラも、すごいその元気そうだし、その貧乏になったわけでもないし、何もその悪いことをしたね、その反動っていうのが帰っていないみたいだというふうに思いました。But in the purport, we see here that Prabhupada is focusing on this word param Brahman. で、この解説の中で、プラバパダはパランブラマンというね、言葉を強調しています。So he quotes a verse from the chapter 10 of Bhagavad-gita. で、バガバドギータの10章の2節を引用してますね。That param Brahman means the Supreme Brahman or God, the source of Brahman. でパランブラマンっていうのは、その最高のブラマン、ブラマンの、源という意味ですね。But, that word param Brahman, そのパランブラマンという言葉は、or the word God, 神という言葉ですね。 basically means the source of everything, それ even は the 全ての Brahman. ものの源という意味です。ブラマンの源でもあるということ But ですね。it's still, it's considered, a secondary name of the Supreme or God. でも、そのブラマンというのは、その神の名前の一つだというふうに考えてしまう人もいます。It's not personally specific. それはその個人的な特定な名前ではない。So in the Bhagavad-gita, バガバドギータの中では、Arjuna is realizing, アジュナはこういうことが分かったんで he's すね。 realizing the position of Krishna. クリシュナのその位置というものが分かっ And he's saying, you are the Param た。 Brahman. で、あなたこそがパランブラマンだ。 And so the devotees of Lord Chaitanya で、チェイタニア神のディボーティーたちは、 that are following in the footsteps of the six Goswamis, 6人のゴースワミーたちの足跡に従って、 they understand that the Param Brahman is Krishna, not Vishnu. パランブラマンというのはクリシュナであってビシュニューでないということを知ってた。 The other four Sampradayas, 他の4つのサンプロダヤでは、 even within the Madhva Sampradaya, which we're part of, で私たちはマドバサンプロダヤのその主流なんですけれども、それでさえも if you say the word Param Brahman, パランブラマンというと、 they think of Lord Vishnu. 彼らはそれはビシュニュー神だというふうに思ってるんですね。 Even if you look up the word Krishna in the dictionary, でクリシュナという言葉を辞書で引いてみても、 the definition of Krishna in the dictionary, English dictionary, で英語のその辞書のクリシュナという言葉の定義は、 Krishna is, I think, the 10th or the 8th incarnation of Vishnu. クリシュナはそのビシュニューの第8番目か10番目の化身であるというふうに書かれています。 So, this understanding or this conception of Krishna as a source of Vishnu, who's the source of Param Brahman, is rather unique to Gaudiya Vaishnavas. だからそのクリシュナはそのパランブラマンであり、ビシュニューの元であるというその見解はこのゴーディア・バイシュナバニのその非常に独特な見方なんですね。And so, Jiva Goswami, he explains, excuse me, ジーバ・ゴースワミは説明しています。that the whole premise of the Bhagavatam, で、バガバタムのそのプレミス the whole purpose, の目的というのは、 the aim of the バガバ Bhagavatam タムのがあるその目的というのは、目標というのは、 is to establish this truth. この真実をその設立させるためのもの That Krishna is the で、クリシ supreme ュナこそ Brahman. が最高のブラマンであるということね。 So we have this verse in the first canto of Bhagavatam in the 3rd chapter. で、バガバタムの第1巻の第3章のところにこういう説があります。 So this verse, the whole Bhagavatam is based on this verse. で、バガバタム全体はこの説を元にして作られたもの。 Does anybody here in internet land know the verse? この説知ってる人いますか？お聞きしてる人の中で I'm thinking Madhu might know it. マルさん知ってますか？
I'm sure Matsumura-san knows it. すいません。残念ながら知りません。Have you heard the verse icchāmaḥ kalam pumsam Krishna's tu bhagavan vayaṁ enjari kalam yokam miriyanti yuge yuge? あ、それ知ってます。Icchāmaḥ kalam pumsam Krishna's tu bhagavan vayaṁ. So in the third canto, I mean the third chapter of the Bhagavatam, で、バガバタムの第3章のところで、this is the beginning of a list of the different incarnations of the Lord. で、その種のさまざまな化身のリストがあるんですね。And so after Sukadeva Goswami has spoken this list, で、スーカデブ・ゴスワミがそのリストを話した後に、he makes the point to say that all of these different incarnations でこれらのその化身のすべては、are direct expansions of Krishna. クリシュナの直接の拡張体であるということを指摘しています。And then, of course, in the 10th canto, で、第10巻のところでは、the personality of Krishna is revealed. で主のその個人的な面っていうのが表されているんですね。And all of his qualities, そして彼のその資質、持ってる性格資質、 and all of his pastimes. 彼の活動。And this actually establishes Krishna as the source of Vishnu, or actually superior to Vishnu. そしてそのことが、その主はビシュニュー以上のものだということを確立しているわけです。So we understand from Nectar of Devotion で、敬愛の甘露の本からも理解することができます。which was written by Prabhupada, それはプラブパーターが書いた本ですけどね。which is a summary study of the Bhakti Rasamrita Sindhu by Rupa ル Goswami. パ・ゴスワミによるバクティラ・サムリタ・シンドゥの大訳された本ですね。There it's mentioned that Krishna has 64 qualities. でその中でクリシュナには64のその質があると。And that Lord Vishnu has 60 qualities. でビシュニューには60の資質がある。And the Jiva has 55 qualities. ジーガは55しかない。Because the Jiva is simultaneously one and different from the Lord. でもちろんジーバっていうのは主と同時に一体であり、また別のものであるから。But Krishna is superior in 4 ways to Vishnu. で、クリシュナはビシュニューよりもその4つの部分がね、優れてるんですね。He manifests qualities that even Vishnu doesn't. で、それはビシュニューさえも持ってない、そういう資質を持ってるということです。Now, of course, Vishnu, he manifests qualities that the Jiva does not. で、ビシュニューはもちろんそのジバが持ってない質を持っています。He also Vishnu manifests qualities that Lord Shiva doesn't manifest. で、ビシュニューはまたシバが持ってない質も持っています。Only Vishnu can grant liberation. で、ビシュニューだけがね、その解放を与えることができる。Only Vishnu is the source of unlimited universes. で、ビシュニューだけがその宇宙の源である。And the source of unlimited jivas. そして無限のジバの源である。But Krishna is swatantra. しかし、クリシュナはスバタントラです。He is the supremely independent. で、最高に独立している。And he manifests qualities that Vishnu doesn't. そして彼にはビシュニューにない質があります。He is more beautiful. クリシュナはもっと美しい。And he plays the flute like nobody else. で、他の人の誰よりも素晴らしくね、フルートを奏でることができる。And he engages in intimate personal pastimes with his devotees. Vishnu does not. そして、クリシュナはクリシュナのディボーティーたちと非常にその親密なね、そういう活動に従事することができる。ビシュニューはそういうことをしない。
And there's one other quality I can't, it's not coming to my mind. もう一つの質をちょっと忘れました。Can anybody help me out here? 誰か知ってる人いますか？ Beauty, flute, 美しさ、フルート、 intimate relationships. しかし親密な関係、 One more quality. もう一つ。We'll have to research that one. それ後で調べてみてくださいね。種類がスイートネス。マデュレアマデュエはだって、親密さ、ね。マデュレア。マデュレア。So what is that sweetness in relationship to? Pastimes with his devotees? Or his beauty? Or the sound of his flute? Oh, the Madhurya Ras. That's the fourth. That seems to be the same as intimate pastimes. マデュエラサっていうのは、その親密さと同じじゃないですか。So anyway, we should research that and report tomorrow. とにかくそれじゃあ誰か調べてね、明日。明日言ってくださいね。明日でもないよ。I won't be here, so you'll have to tell me later. 明日は私はクラスできませんけれども、また後で教えてください。I hear by Sheshika Prabhu is in the 大 class 社シェカ tomorrow. さんが明日はクラスしてくれるということを聞きましたけど、 He will know this answer immediately. で彼はすぐその答えを知ってるでしょう。So Prabhupada takes this, being the servant of Bhaktisiddhanta Saraswati, he takes this opportunity to point out how that Krishna is the Supreme Brahman. で、プラバパーではそのバクティスダント・サラスワティの弟子であるというその立場から、そのこそが最高のブラマンであるということを And the intimate devotees of Krishna, like Arjuna and King Yudhisthira and Narada Muni, they all know this. でクリスチャンに近しい人たち、そのナラダムニとか、ユディストラとか、アジュナとか、そういう人たちも全部そのことを分かってるんですね。And then Jiva Goswami's Sandarbhas are also about explaining how Srimad Bhagavatam is written to prove this fact, that Krishna is the Supreme Brahman. サンダルバのジバゴスワミたちもそのクリシュナこそのパランブラマンだというね、それをもう確証して、そのことをみんな知って、そのことに、それをもとにして書いてるわけです。And so this is the particular gift of Chaitanya Vaishnava. これこそが、チェイタニャ・バイシュナバシーの人たちへの特別な贈り物なんですね。Of course, it's written in the Vedas and it's written in Srimad Bhagavatam that Krishna is the Supreme Brahman. もちろんそのベーダの中にも、シューマッバガルタムの中にも、クリシュナこそが最高のブラマンだというふうに書かれてはいるんですけれども、 It wasn't really publicized and got out and made known to the masses of people until the appearance of Lord Chaitanya and his intimate disciples. でチェイタニャ神とチェイタニャ神のその側近たちが現れるまでは、そのことがそのみんなに知らされる、ちゃんと書いて、ね、知らされることがあります。 And so the Hare Krishna mantra, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This aims at the Supreme Brahman, Krishna. このハレクリシュナマントラというのは、そのクリシュナであるサプリームブラマン、最高のブラマンをその目的としてね、言ってるわけです。 And within the name of Krishna, でそしてクリシュナというその名前の中に、 Krishna's form, クリシュナの姿、 Krishna's pastime, 活動、 Krishna's qualities 質 are present. が入ってるわけです。 Therefore, Lord Chaitanya said, だからこそ、チェイタニャ神がこう言います。 Kali Kali Nama Rupe Krishna Harita, Namarte Harita Jagat Nistar. って言ったんですね。 He said, in the age of Kali Yuga, カリの時代には、 there's an incarnation of the Lord. その神がやってくる。 It comes in the form of the name of Krishna.
クリシュナの名前という形、姿でやってくる。Kali Kali Nama Rupe. カリカリ Krishna ナマ avatar. ルクリシュナアバター。Krishna incarnates in the form of his name. クリシュナは自分の名前の中に化身として現れる。Kali Kali Nama Rupe Krishna avatar. Nama Haite Haya Sarva Jagat Nishtar. Whoever takes shelter of that name その名前の保護を求める人たちは誰でも transcends the influences of Kali Yuga. カリヨガの影響を乗り越えることができる。And so, by the pure chanting of the holy name, だからその聖なる皆を純粋に唱えるということ、それによって the supreme Brahman is realized to one who chants purely. そうやって純粋に唱える人にとっては最高のブラマンが最高のブラマンを悟ることができます。One will experience the presence of Krishna's form, そしてクリシュナの姿、 his pastime, 活動、 his qualities. というのを体験することができます。 Those are, it's said, those are revealed timely, で one after another. そういうことがだんだんとね、この順を追って表すのに表されます。 And Lord Chaitanya also has said で、ケータナシもこう言いました。 that when we're chanting, 私たちのチャンティングをしているときに、 if we're not experiencing the presence of Krishna in his name, その名前の中にクリシュナの存在を体験することができなければ、 if we don't experience it, that's indicative of making offenses for the chant. それはそのチャンティングをしているときに、何らかのその無礼を犯している、侮辱を犯していることだ。So it's not a cheap thing だからね、そう安っぽいものではないんですよね。 to realize Krishna as the supreme Brahman is, 最高のブラマンとその悟るということはね、 it's the highest attainment. それは最高の状態なんですね。 And Krishna, we can't force Krishna to reveal himself. もちろん私たちはクリシュナにね、私たちの前に現れてくれることを強要することができません。 Only when he wills it. クリシュナが望んで初めて私たちに現れてくるんですね。 Because he's a person. というのはクリシュナの人だから。 And so we can understand that because we're a person. でそれは私たちも人であるから、それは分かると思います。 We don't feel close to someone. And we don't reveal our inner life to someone unless we feel like the person really cares about. でその相手の人がね、自分のことを非常に思ってくれてるというふうに感じなければ、自分の心を打ち明けることもないし、We don't get close to そう someone. いう人たちにね、その近しい関係をそういう人たちと持つこともないですよね。 So when Krishna notices our devotion for him, クリシュナが私たちのその敬愛の心というのをそれに気づいてくださったら、 he becomes attracted to our love. 私たちの愛というのに惹かれるんですね。 Just like when somebody loves us. でそれは誰かがその私たちのことを愛してくれてるのと同じです。 We know that they really care about us. 相手の人は自分のことをちゃんと思ってくれてる。 And they're always, we can see they're always thinking about what will please me. それが分かって、でいつもね、どうにかして喜ばせてあげたいというふうに考えていると。そういう人はね。 We can't resist that. でそれを拒否することはできない。 In the same way, when we have a spontaneous love for Krishna, で同じように私たちがそのクリシュナへのその自然な愛というものがあったならば、 he becomes attracted そ to れ that. にクリシュナは惹かれるわけですね。 And ultimately, this is going to be the answer to the question that we're hearing about. でこれはその最終的には私たちが今聞いているその質問の答えになるわけ。 King Shishupala and Dantavarka, they actually already have an established loving relationship with the Lord. だからシシパラもダンタバクラももうすでにその主との愛の関係っていうのがあったんですね。 King Vena, he was just a demon. でも、ベノ様っていうのはもう悪魔
でしかなかった。Or you could say he's a spirit soul, but he's unripened. He hasn't developed yet. で彼も、まあ、その魂の一つですけれども、まだね、その円熟していない魂だったわけですね。But Shishupal and Dantavarka, they're actually performing a service to the Lord, and they have an intimate relationship with the Lord. でシシュパラもダンタバクラも本当はその主と近しい関係を持って、もうその円熟した状態にあった。そういう人たちだったんですね。And the Lord reciprocates according to how we reciprocate with Him. で、主というのは私たちのがその主にどういう態度を取るかということに応じて主はそれに応じていろんな態度を取ってくれる。So He is equal. だからそういう意味では主は平等だということですね。So we'll end the class here. じゃあここでクラス終わりますけど、Or at least I'll stop speaking. お話は終わりますけど、If anybody has a comment コ or メ a ントとか、 question, we can spend a little 質問とかあ time. りましたら、ちょっと時間取りましょう。さっきの一つはクジャクの花、フルーツ、美しさ。Oh, another one is the peacock feather. Oh, he wears a peacock feather. Huh. That's what it's. Okay. Peacock. Krishna Avatar Dasi says that Krishna wears a peacock. はい、クリシュナ・アバタラさんが言いましたね。さっきのそのクリシュナが誰にもない4つの質を持っているっていう、その一つは、クリシュナはそのクジャクの羽をつけている。Did you type in? 私がしたら、間違ってるかもしれないけど、美しさ、パスタイムと、ディボーティーと、で、って書いてある。わからないです。もう一つがクジャクの羽。フルートじゃないの？フルートもある。クジャクの羽、フルート、美しさ、特別なポーズ。ハレクリシュナ、ここには、ネクター・オブ・ディボーションには、リーラ、バクタ、フルート、ビューティーって書いてあります。3つだけでしょ？4つ。リーラ、バクタ、フルート、ビューティー。I have it here. He performs wonderful pastimes. で、そのリーラね、要するに素晴らしい活動をすると。That's it. He's surrounded by. Oops. Hello there. ディボーティー。 He's surrounded by intimate devotees. そして親密なディボーティーに取り囲まれてる。He can attract all living entities all over the universe by playing his flute. そのフルートを弾かれて、世界中の人たち、魂を魅了することができる。And he has wonderful, excellent beauty, そしてその美しさね。which cannot be rivaled. でそれ誰にも比べることができない、比類な美しさを持っている。So his intimate lila pastimes, だからその親密な交際、intimate relationship with devotees, 敬愛者との親密な交際。and he plays a flute that attracts even Vishnu. でビシュニュさえも惹かれるような素晴らしいフルートの音色。And his beauty cannot be compared. 彼の美しさは比類がない。So these are the four qualities that Krishna manifests that Lord Vishnu does not. それがビシュニュさえも持ってないクリシュナが持っている素晴らしい質だ。ありがとう。はい。All right, we can go throughout the rest of our day. じゃあこれでもうみんな心がすっきりしたと思いますね。一日大丈夫でしょう。Okay, 終わりしましょう。じゃあ終わりますね。どうもありがとうございます。ありがとうございます。Hare Krishna. Krishna. Thank you to all the devotees. All glories to Prabhupada. All glories to Srimad Bhagavatam. じゃあ。Bye bye.